Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаҩԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Петербургтәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум апленартә сессиа далахәын Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Ари асессиа ашҟа днаԥхьан Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Гәылрыԥшь араион Мархьаул ақыҭа иалсуа аӡиас Ԥочҭагалаҿы ахырӷәӷәаратә усурақәа мҩаԥгоуп. Ахәыҷтәы ҳәынҭқарратә хореографиатә ансамбль «Абазеи» ахәыҷтәы ансамбль «Абжьыуааи» аконцерт еицымҩаԥыргеит. Петербургтәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум аусура иацнаҵоит. Уи иахьа планла иазырбаз апленартә сессиа далахәын Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Ари асессиа ашҟа днаԥхьан Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аекономикатә форум аҿы реиҳа ахшыҩзышьҭра зызу азҵаатәқәа, уи ашҟа инаԥхьо Аԥсны анапхгара имҩаԥырго аиԥыларақәа, насгьы лкаақәас иҟарҵо дырзааҭгылоит ҳкорреспондент дзыҿцәажәоз Аԥсны Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Алхас Ҷалакәуа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба далахәуп Санкт-Петербург имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Иахьа ҩымшуп уи араҟа аиԥыларақәа мҩаԥигоижьҭеи. Ишыжәдыруа еиԥш, иацы уи диԥылеит Санкт-Петербург агубернатор. Уаҟа ирылацәажәеит Аԥсни Санкт-Петербурги рыбжьара аусеицура. Ари даара акрызҵазкуа ахҭысуп ҳәа азиҳәеит Бадра Гәынба, избан акәзар, Аԥсни Урыстәылеи русеицура уи Аԥсны адәныҟатәи аполитикаҿы ихадоу хырхарҭоуп. Уи анаҩсангьы, Урыстәыла ахәҭақәеи Аԥсни хазы русеицурагьы уи аекономика аганахьалоума, егьырҭ асоциалтә зҵаарақәа рыӡбараҿоума, даара акрызҵазкуа хҭысуп. Убри аҟнытә иазгәеиҭеит ас еиԥш аиԥыларақәа ахшыҩзышьҭра ҳаракы шриҭо. Иара убас иацы, ишыжәдыруа еиԥш, имҩаԥысит Санкт-Петербург инхо аԥсуаа рхҭкылеи Бадра Гәынбеи реиԥылара. Дара рхаҭа ишазгәарҭоз ала, абар 15 шықәса инарзынаԥшуеит абас еиԥш Аԥсны Ахадеи Санкт-Петербург иқәынхо аԥсуааи реиԥылара мҩаԥымсижьҭеи, убри аҟнытә даара агәахәара рнаҭеит, азҵаарақәа рацәаны ирыман, иазҿлымҳауп Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа, иубоит даара ргәы шазыбылуа. Абас даара аилибакаара ҟазшьарҭан имҩаԥысыз аиԥылараҿы ирзааҭгылеит азҵаарақәа рацәаны, ҳбызшәа аҭагылазаашьа, ҳкультура, ҳаекономика аҿиара уҳәа убас азҵаарақәа. Ара иалахәын астудентцәа араҟа аҵара зҵо, урҭгьы аҳәынҭқарра ахада азҵаарақәа ирҭон, абас еиԥш гәарҭала аицәажәара мҩаԥысит. Иахьатәи амшгьы хҭысла ибеиоуп. Иахьа ашьыжь имҩаԥысит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Ленинградтәи аобласт агубернатори реиԥылара. Уаҟагьы иазааҭгылеит нас Аԥсни аобласти русеицура, Аԥсны Ахадеи Ленинградтәи аобласт агубернатори алахәны имҩаԥысит Приозерсктәи араион Ленинградтәи аобласт иаҵанакуеи Тҟәарчал араиони рыбжьара аиқәшаҳаҭра напаҵаҩра, абас еиԥш араионқәа рыбжьара аусеицура, аиҿцаара, уи даара акрызҵазкуа хырхарҭоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада, иара убасгьы Ленинградтәи агубернатор. Иахьа иара убас имҩаԥысит Тамбовтәи аобласт агубернатори Аԥсны Ахадеи реиԥылара, уаҟагьы иазааҭгылеит аусеицура иадҳәалоу, аекономика аганахьалоума, даҽа хырхарҭак рганахьалоума, азҵаарақәа рацәаны ирзааҭгылеит. Иара убас иахьа имҩаԥысит Аԥсны Ахадеи аконцерн КамАЗ анапхгаҩи реиԥылара. Ҳәара аҭахума, ас еиԥш зымҽхак ҭбаау аконцерн Аԥсны аусура замана азҿлымҳара аанарԥшуеит. Убри аганахьала хырхарҭақәас иҟоу, Аԥсны азыҳәан афеидара злоу аусқәа, аусеицура ахьалшо, абарҭ азҵаарақәа ирзааҭгылеит аиԥылараҿы. Нас иахьа ауп ианымҩаԥысуа афорум ихадоу ахҭысгьы. Ихадоу ахҭыс уи апленартә еилатәароуп, уи далахәуп Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада, апрезидент Владимир Владимир-иԥа Путин. Ари адунеи аинформациа массатә хықәкқәа зегьы ҷыдала азҿлымҳара зырҭо еилатәароуп. Нас ари ахҭыс адунеи аинформациа массатә хархәагақәа зегьы зызҿлымҳау хҭысуп, уаҟа иҟаиҵо аҳәынҭқарра ахада аҳәамҭақәа зегьы иазыԥшуп, азҿлымҳара арҭоит, ари даара зымҽхак ҭбаау еилатәароуп. Абас ала, нас ишысҳәаз еиԥш, уи апленартә еилатәара далахәуп Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Бадра Зураб-иԥа Гәымба. Иара убас абарҭ официалла имҩаԥысыз аиԥыларақәа рнаҩсангьы рыбжьарагьы имҩаԥысуан аиԥыларақәа, иаҳҳәап, ҿырԥшыс иааҳгозар, иахьа Аԥсны Ахада диԥылеит Аахыҵ Уаԥстәыла аԥыза-министр Џьусоев, аҳәынҭқарратә дума адепутатцәа, егьырҭ аҳәынҭқарратәи абизнес структурақәеи ҳәа рнапхгаҩцәа. Даара аинтерес зҵоу, зҿлымҳара ҳарак змоу азҵаарақәа ирылацәажәон. Ас еиԥш иҟоу афорум алахәхара ҳәара аҭахума, Аԥсны азыҳәаны, Аԥсны аӡыргара азыҳәан, Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа рызнагара азыҳәаны даара акы зҵазкуа хҭысуп. Петербургтәи афорум иалахәу Аахыҵ Уаԥстәыла аиҳабыра рхада Константин Џьусоев Аԥсны Ахада Бадра Гәынба актәи аекономикатә форум ашҟа днаиԥхьеит. Цәыббрамза 18 инаркны 20-нӡа ҳаргьы аекономикатә форум амҩаԥгара ҳгәы иҭоуп. Ҳара гәахәара дула иҳадаҳкылеит шәара, уи шәхы алашәырхәыр, иҳәеит Џьусоев. Дорогие наши братья, всё очень хорошо. Очень приятно, очень приятно. Ещё раз, пользуясь случаем, хочу пригласить лично. 18-20 сентября у нас форум экономический. Ну, будет очень приятно, если вы приедете. Мы будем рады вас видеть. И наши народы всегда поддерживали друг друга и в тяжёлые дни, и в дни, когда наши страны праздновали те или иные события. Это событие хорошее, важное, так что мы обязательно будем рядом, как всегда, с нашими братьями. Братский народ очень, очень с уважением относится. Спасибо большое. Это взаимно. Это взаимно. Спасибо большое. Спасибо. Огромный привет моему брату. Гәылрыԥшь араион Мархьаул ақыҭа иалсуа аӡиас Ԥочҭагалаҿы ахырӷәӷәаратә усурақәа мҩаԥгоуп. Ус аҭахын ааигәа-сигәа иҟоу аҩнқәеи афымца еихшарҭеи аӡы хыҵны ирыҵамларц азы. Уи адагьы Мархьаул иалсны Кәыдрытәи аҩхаа ахь уназго Аҟәатәи арратә мҩа ԥықәсылада аус ауларазы. Ари аҭыԥ аҿы имҩаԥгаз аусурақәа рымҽхак ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Мархьаул ақыҭа иалсуа аӡиас Ԥочҭагалаҿы амҩаду азааигәара аусурақәа мҩаԥысуан 10-тәи акилометр аҿы. Абри ибжьанакыз аҭыԥ ауп аекологцәа изларҳәо ала еиҳа ишәарҭаны иԥхьаӡоу. Амш бааԥсқәа раан ааигәа-сигәа инхо рынхара-рынҵыра ашәарҭа иҭанаргылон. Ақыҭауаа акырӡа изыргәамҵуаз азҵаара аӡбара дахаҵгылеит Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразиа. Иара аҳәара ҟаиҵеит Аԥсны Ахада ишҟа араион амч зқәымхоз аус аҿы ацхыраара аҟаҵаразы. В настоящее время работы завершены по расчистке русла реки и укреплению подпорных стен. Протяжённостью работ по очистке русла 500 метров, шириной 10 метров, в глубину 2 метра. Выражаем благодарность президенту Республики Абхазия Бадре Зурабовичу Гумба и премьер-министру страны Владимиру Валерьевичу Делба. Реализация подобных проектов способствует сохранению инфраструктуры и защите населения от паводков и наводнений. Амш бааԥсқәа раан иҟан ашәарҭара, аӡы хыҵны, Аԥсны азы ихадоу амҩа ҵнаӡәӡәар алшоит ҳәа. Убри азы аамҭа кьаҿк иалагӡаны ахырӷәӷәарҭатә усурақәа мҩаԥган аӡиас ахықәан. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи аԥара азоужьын. Иҳәатәуп, ари ақыҭа ишалсуа Аҟәатәи арратә мҩа. Уи еиманадоит Аҟәеи Кәыдрытәи аҩхааи. Ус анакәха, иара аҳәынҭқарра азы астратегиатә ҵакы амоуп. Араҟа ианаамҭоу аӡиас ахықә аҿы арҽеиратә усурақәа мҩаԥгамзҭгьы, аҭагылазаашьа аицәахара иахҟьаны амҩаду аамҭала аркра ақәшәон. Аӡиас Ԥочҭагал аӡыршьҭра ахааҵәирҭақәа рацәаны иамоуп, уи иаҳагьы ашәарҭара ацуп аӡхыҵразы. Аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аӡыршьҭра рыцқьоуп, уажәазы ишьақәыргылоуп 40 хырӷәӷәарҭатә шьаҟа. Нала Чхьындириаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҿы акомпиутертә томограф еиҭашьақәыргылан аусура хацыркуп. Уи азы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 11 миллион мааҭ азоужьын. Акомпиутертә томографиа ауаҩы ицәеижь ахәҭақәа рыҭҵааразы акырӡа ицхыраагӡоу медицинатә мыруга ҷыдоуп. Аҳақьымцәа абжьааԥнытәи арежим ахь ииасит, астационартә пациентцәа рыдыркылахьеит, убасгьы амбулатортә чымазаҩцәа амедицинатә цхыраара рыҭара иазыхиоуп. Мышкы иалагӡаны, 20-ҩык, 25-ҩык рҟынӡа акомпиутертә томографиа рзыҟаҵаразы аҭагылазаашьа рымоуп. Агәабзиарахьчара аминистрра, иара убас, хымԥада, Аԥсны Ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба ицхыраарала аамҭа кьаҿ иалагӡаны акомпиутер томограф иҷыдоу амаруга ԥсахын. Ицырнахыс ҳара аусура ҳалагеит, аинженерцәа иаҳзааз, атрубка ԥсахны, иахәҭаз зегьы апрограммақәа ҳара ишьақәыргыланы, зегьы иҟаҵаны иҳарҭеит. Ҳара ҳҿы ишьҭоу ачымазцәа илбааҳгахьеит, ирзыҟаҳҵахьеит акомпиутер томографиа захьӡу аисследование. Ари акомпиутер томограф иаҳзыҟарҵаз, ара Гәдоуҭа араион адагьы, хымԥада, ҳара егьырҭ араионқәагьы ҳадаҳкыло ҳалагоит. Избан акәзар, Гагра араионгьы КТ ҳара излаҳдыруа ала аус ауӡом. Уажәы Аҟәа абольница республиканская уагьы аус ауӡом. Убри азы ҳара иҳауеит ачымазцәа ирацәаны. Акомпиутертә томограф 2020 шықәса рзы, ковид-19 апандемиа аан, аԥсуа бизнесменцәа иаархәеит. Усҟан иара ашьақәыргылара амобилтә еилахәыра А-Мобаил ахахьы иагеит. Аппарат ахархәара рацәаны иахьамаз иахҟьаны ибжьысит. Убри аҟнытә шықәсыки бжаки ҵуеит аус амуеижьҭеи. Ааигәа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа данаҭаа, ари апроблема аӡбаразы адҵа риҭеит иагу ахәҭақәа аахәаны еиҭашьақәдыргыларц. Уи азы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 11 миллион мааҭ аԥара азоужьын. Амра Зарандиаԥҳа, Алика Ҭраԥшьԥҳа, Дамир Ӷәынџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа адырра злаҟанаҵо ала, Израильтәи аҳәынҭқарраҿы аҽыхәышәтәра иахысуаз Фридона Аҩӡыԥҳа лани лареи Урыстәылатәи Афедерациа ацҳаражәҳәара ацхыраарала Иорданиаҟа ииагоуп. Рацәак хара имгакәа, аҩыџьагьы Амманынтәи Сҭампылҟа ииагахоит уаантәи Аԥсныҟа ихынҳәразы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Родион Ҵәыџьба ихьыӡ зху Очамчыратәи акультуратә ҩны аҟны ахәыҷтәы ҳәынҭқарратә хореографиатә ансамбль «Абазеи», ахәыҷтәы ансамбль «Абжьыуааи» аконцерт еицымҩаԥыргеит. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан ареспублика акультура аминистрра агастрольтә план аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аԥсны акультура аминистрра есышықәса ишьақәнарӷәӷәоит ареспублика аҩныҵҟа имҩаԥысраны иҟоу акультуратә усмҩаԥгатәқәа рзы агастрольтә план. Иара инақәыршәаны Аԥсны араионқәа зегьы рҟны ашықәс иалагӡаны еиуеиԥшым аконцертқәа мҩаԥысуеит. Акультура министрра есышықәса иқәнаршәоит ареспубликатә гастрольтә план. Убри аҳәаақәа ирҭагӡаны, иахьа раԥхьаӡа акәны иааҳартуеит Очамчыра акультуратә ҩны аҟны. Уи иалахәуп аҳәынҭқарратә ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль «Абазеи», иара убас аҭыԥантәи ахәыҷтәы арҿиаратә коллектив, ансамбль «Абжьыуааи». Сынтәа ус иҳаӡбеит, ҳаицеилахәны аҭыԥантәи аколлективқәа, иара убас акультура министрра иаҵанакуа аколлективқәа ҳаилахәны еицымҩаԥаҳгоит. Агастрольтә план аҳәаақәа ирҭагӡаны раԥхьатәи аконцерт мҩаԥган Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультуратә ҩны ахыбраҿы. Иазгәаҭатәуп аҽаамҭанык еиԥшымкәа азал кәапеишәа ишҭәыз, избанзар араҟа иқәгылаз ахәыҷтәы акәашаратә ансамбльқәа бзианы еицырдыруеит Аԥсны аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы. Ахәыҷтәы хореографиатә аҳәынҭқарратә ансамбль «Абаза» аконцертқәа мҩаԥнагахьеит Урыстәыла еиԥш Европа атәылақәа жәпакы рҿгьы. Ансамбль «Абжьыуаа» акәзар, изныкымкәа иреиҳаӡоу аҭыԥқәа анаршьахьеит Урыстәыла еиуеиԥшым афестивальқәа рҟны. Ҳәарас иаҭахузеи, ахәаԥшцәа ирбаз аконцерт гәахәарыла ирыдыркылеит, уи арҵабыргуан азал аҿы акыраамҭа игоз анапеинҟьабжьқәа. Концерт нас впечатлил. Ну, парни, девушки, девочки, настоящие красавицы, парни, настоящие джигиты. Это просто вот на одном дыхании мы концерт посмотрели. Вот спасибо большое за гостеприимство, за такой чудесный день, вечер, скажу, что мы провели с вами. Спасибо вам большое. Иахьа ҳазхәаԥшыз аконцерт даара ихазыноуп, ҳгәы ҟанаҵеит. Иқәгылон иахьатәи амш араҵәҟьа, абри ахан аҟны, акультура ахан аҟны «Абаза», ҳара «Абжьыуаа», Очамчыра, даара ҳгәы иахәеит. Ахы инаркны аҵыхәанӡа, абас, ҳгәы хыҭ-хыҭҳәа ҳахәаԥшуан, ԥсыуала ишаҭаху ахәыҷқәа, иқәгылеит. Аиаша азыҳәан исҳәарц исҭаху убриоуп, абарҭ ҩ-гәыԥкны иҟаз абжьыуааи абаза даара рхы бзиан иаадырԥшит, уи иаҩызароуп, игәныҩуеит. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны акультура аминистрра ишьақәнарӷәӷәаз агастрольтә план инақәыршәаны, еиуеиԥшым ашәаҳәаратәи, акәашаратәи аколлективқәа рҭаараны иҟоуп Аԥсны араионқәа зегьы. Иара убасгьы аконцертқәа мҩаԥгахоит ақыҭақәа жәпакы рҿгьы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 2015 шықәса раахыс амобилтә еимадара «Мобаил» еиуеиԥшым аилахәырақәа рыбжьара ашьапылампыл азы аиҩызаратә турнирқәа мҩаԥнагоит. Есышықәса арҭ аицлабрақәа ирылахәхо акомандақәа рхыԥхьаӡара иацлоит. Аха атурниртә сиа инақәыршәаны 32 команда роуп аикәшаратә система ахархәарала атурнир аҟны ахәмарра азин змоу. Аиубилеитә хәмаррақәа рымҩаԥысшьа анаҩстәи анҵамҭаҿ. Амобилтә еимадара «Мобаил» аспорт аҿиаразы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аицлабрақәа мҩаԥнагалоит. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа рыбжьара ари аамҭа иалагӡаны еиднакылахьоу акомандақәа рхыԥхьаӡара маҷым. Атурнир зхы алазырхәыц зҭахугьы есааира иацлоит. Аха атурниртә сиа инақәыршәаны 32 команда роуп аикәшаратә система ахархәарала атурнир аҟны ахәмарра азин змоу. Ари ҳара ҳзыҳәан иныҳәоуп. Ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын, хымчыбжьа ахәмаррақәа цон, амаҷқәа. Насгьы иахьа ҳаизеит абра еилаҳкаарц изго «Амобаил» ахраҿа. Насгьы актәи аҭыԥ аанызкыло убри аҩыза ахраҿа роуеит, аӡәгьы имам ахраҿа аҩыза. Актәи аҭыԥ аанызкыло агәыԥ ираҳҭоит 100 000 мааҭ, аҩбатәи аҭыԥ аанызкыло 60 000 мааҭ, ахԥатәи аҭыԥ аанызкыло 40 000 мааҭ. Ашьапылампыл маҷ азы атурнир «Амобаил» ахраҿа аҳәаақәа ирҭагӡаны, хымчыбжьа иалагӡаны афинал ахь анеиразы аицлабрақәа мҩаԥысуан. Аиҿкааҩцәа ирҳәоит, ашьапылампыл абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡара есааира ишацло, атурнирқәа ирыхәаԥшырц азы арахь иааиуа рхыԥхьаӡарагьы маҷым. Иҳәатәуп ари аиубилеитә турнир сынтәа ишхыркәшахо, аԥхьаҟа уи иацырҵо, иацрымҵо макьаназы еилкаам. Иааидкылан есышықәса 32 команда гәыԥ рхы аладырхәуеит. Раԥхьаӡа акәны групповой етап ҳәа захьӡу мҩаԥаҳгоит, нас одна восьмая, одна четвёртая, одна вторая, нас абри афинал. Есышықәса агәыԥқәа зхы алазырхәуа зҭаху рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп. 32 уи ҳара иҳадаҳкылоит, егьырҭ рхы рзаладырхәӡом. Избан акәзар, убыс иҟоуп атурнир атаблица. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа рацәахеит, арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа рхыԥхьаӡара иазҳаит. Ҳатрибунақәа есымшааира иҭәуп. 10 шықәса раԥхьа ҳаналагоз, афинал аҟны акәын зегьы ианаауаз. Уажәы егьырҭ амшқәа рҟынгьы, амшқәа рзынгьы иаҭаауеит, иахәаԥшуеит, егьырҭ ақалақьқәа рҟынтәи иаауеит, агәыԥқәа рхыԥхьаӡара, рҳәаа есышықәса еиҳа-еиҳа иҭбаахоит. Насгьы Гагрантәи ҳзаауеит, Пицундантәи ҳзаауеит, Бзыԥынтәи ҳзаауеит, Очамчыра, Тҟәарчалнтәи иҟан агәыԥ. Урҭ даара ибзианы рхы аадырԥшит, аха афинал аҟынӡа изымнеиӡеит. 10-тәи аиубилеитә «Амобаил» ахраҿа агаразы аицлабра аҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит акоманда «Аиааира», аҩбатәи иаԥсаххеит «Легион» ашьапылампыл асыҩцәа, ахԥатәи «Аҳаир Баӷәаза» акоманда. Иазгәаҭатәуп, «Аҳаир Баӷәаза» иатәу акоманда ахԥатәи аҭыԥ аанызкылаз иранашьаз 40 000 мааҭ аԥара алшара змам аҭаацәарақәа ишрырҭаз, уи «Амобаил» рнапы ианырҵеит. Ашьапылампыл асыҩцәа рыбжьара азҿлымҳара змоу аҿаргьы ирыман алшара «Фиджитал» ахырхарҭаҿы ахәмарра. Аиҳабацәа рыбжьара аиааира згаз акомандақәа ирыҭан аԥаратә ҳамҭақәа. Атурнир аҟны иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаан Даниил Арӡынба, реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз ҳәа дрыԥхьаӡеит Степан Чесноков. Иара убасгьы егьырҭ апозициақәа рҟны иалкаан иреиӷьыз ашьапылампыл асыҩцәа Владимир Бараҭелиа, Џьанкат Ҷкәуа, Леон Џьопуа. Иҳәатәуп иара убасгьы атурнир ахәаԥшыҩцәа рзы амобилтә еимадара «Амобаил» ишеиҿнакааз алотереиатә билеҭқәа рырхәмарра. Аиааира згазгьы рхыԥхьаӡара маҷмызт. Фатима Гергиаԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, асабша ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит, амҽыша амш еилгоит. Уахынла 13-18, ҽынла 20-25 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Абри ала ажәабжьқәа хыркәшоуп, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.